Union, uni, un só. Nton pesoal, N ta spera ma sta tudu dretu na kaza y oji é un dia alegri y spesial li na nos gabineti di trabadju. Pamodi go? Pamodi oji nu tene ku nos ninguém mais, ninguém menos ki Kareka, né, di nomi Bernaldino Souza. Omi, mo ki nhu sta go? Más un bes, ma ntinha ka ta kansa ti oji. Bon, oji nu sta li pa nu ten un tema ki dja nu tinha abordadu el antis, ki é responsabilidadi paternu. Nu ten papia di responsabilidadi paternu na perspektiva di un algen ki, digamus, dja pasa pa kel kaminhu la di forma pratiku. Primeru, fla-nu kenha ki é bo i pa pesoas la na kaza ten noson di kenha ki nu ata interaji ku el, kenha ki nu sta si frenti. Bon, primeru N ta agradese pa konviti i pa es pájina i es prugrama ki é djuntu. Djuntu i podcast djuntu nu pode i ami mo ki N ta fla-u ami desdi senpri N tive responsabilidadi dja N pode fla-u ku 8 anu kareka dja tinha responsabilidadi pabia nha mai o ki bo é fidju di mai soltera nton o ki bu fika na lugar di mas grandi di un irmon mas grandi ku 4 irmon 2 irma 2 irmon nton bu ten kel responsabilidadi pabia mai pur izenplu ta trabadjaba na obra. Na beton, nton, mi ki éra más grandi tinha ki ta poi minus na kaza di vizinhu pa N priparaba pa N binha pa skóla. Nton, N kareka désdi sédu kumesa ku kel responsabilidadi, sabe kuzê ki toma kónta di algen, toma kónta di mininu. Nton, dipôs N ta poi minus la, N ta N kumesa N kumesa studa na 99, N studa na skóla di Pedra Baru, ku txeu difikuldadi pamodi kel bês nu sabe kal ki é difikuldadi ki tudu algen ta pasaba. Na dikorer di vida N tive txeu txeu prikalsu na kaminhu, mas ti oji ka faze-m dizisti. Kareka é un algen sénpri pirsistenti, ka ta dizisti. Nton, si tivesse un palavra pa karaterizau seria com certeza palavra persistência. A determinadu pontu di konversa bu fala ma bu mai era un mudjer ki e ta baba obras, ne? Falando un poku di bu mai, dja ki dja kumesa ku kel kapitulu la, asi nu ta intende antis, nu ta intende di agora ki nu tene produtu kareka, ne? Nha mai e nase na na lokalidadi di Sidiguma, e un mudjer, sima nu sabe tudu mudjer kabuverdianu é karakterizadu pa batalhadera, gerera, nton ela tanbe foi isu, e tive 7 fidju, 2 e tive 4 4 minina i 3 rapaz. Nton ami é terseru fidju, ami é terseru fidju, primeru matxu. Nton mi ki tive responsabilidadi di di fika na lugar di más grandi pamodi N tive 2 irma ki kria na kaza di si di ses di si pai ku si ku si avó ki ki nos é irmon irma so di so di mai. Nton mi N tive kel responsabilidadi. Nton nha mai sénpri E da-m txeu ensinamentu sobri umildadi i bondadi, sta pértu di otu. Nton, nha mai, na ditirminadu momentu, e kumesa trabadja na óbra, e trabadja na monti kazas riba di sidadi di Somada, prinsipalmenti ku Nené di Txada Ponta, ku Titu, Titu di Entri Pikus. Nton, i Senpri kel bes, pur izenplu, tinha kel kuza, é ka sima un bes ki ta tinha txeu, sima gosi ki tene txeu jardin. Un bes i jardin era kaza di vizinhu. Poi poi kriansa na kaza di vizinhu, vizinhu ta toma konta de da idukason. I nton nha mai senpri ta txigaba kaza noti. Noti ma senpri e ka dexa nada falta na kaza, senpri inxinanu, e inxinan kila. Nton kaba pa prindi ku el, dispos Mi, pur izénplu, N ka gostaba di skóla. N ka gostaba di skóla. A sério ki nunka gostaba di skóla mesmu? Nunka di skóla. N gostaba di studa, ma skóla, pa N sta na skóla prézu mésmu, désdi pikinoti N ka gostaba. Alvês N ta poda pa N ba skóla, N ta N ta fikaba na kaminhu. Pamodi ô é anbienti ô? Nau, é pamodi mi N kria N kria nun nun lokalidadi ki éra tinha ten txeu agu, tanki, kana, papaia, ki si di guma. Nton, N ta prifiriba ba kai na tanki, ba tra mangi, ba subi pa paia di ki binha skola. Pô, N ka tinha, mo ki N ta fla, N ka tinha noson kal ki era inportansia di di studa, di ten konhisimentu. Nton, na ditirminadu momentu, N tinha un pessoa ki txeu pirsistenti ku mi i el ta akriditaba senpri na mi, pô, mi N ka ta baba aula ma óki ki tinha testi ki N bai, N ta tive, N ta tinha midjor nota na turma. Nton, e kaba senpri ku pirsistensia ku mi. I dispôs, na kuarta klasi, Po la na Pedra Barra nu ta studaba di primera ti kuarta, dipôs si nu pasa pa kinta nu ta binha pa Somada. Nton ti kuarta klasi N ka ta N ka mutu gostaba di bai skola. Sénpri N ta N ta bai. Dipôs kinta ku sexta klasi kantu N ben Somada, tive alguns algen ki ka ta kriditaba na mi, fla ma ma mi ma N ka ta konsigi ma N ka ta konsigi ser tipu N ka ta fla ser ningen mas tipu es ka ta kridita na mi es ta atxaba ma N ta daba un bandidu un vagabundu pur ai mas dispos na kinta ku sexta klasi dja N ka tinha kel pessoa pa insistiba ku mi N kaba pa pa didika di mi pa mi N kumesa ben oia kal ki é valor di skola valor di konhisimentu dja N kumesa ta ta vireda pa eskrita tanbe ta skreveba txeu versu txeu versu. E ya, si kalhar bu bu ka foi primeru algen e ki ki pesoas e si kalhar subjuga o e ka ka odja potensial e nen bu ka ta ser ultimu, kasi dja nu sabe ma ma si kalhar nos tudu nu ten un un parti un parti disu ku nos, kasi mas Óras ki N odja pesoas di fóra ta fla-u algu du tipu, N ta pensa tipu, kal ki debe ser un papel, pur izénplu, di un pai la na kaza pa insentiva se fidju ô insentiva un irmon ô kualker algen a se vólta pa pô-l akredita na se kabésa? Ami más é kel pergunta la ki N ten, kal ki devia ser papel di pai na mostra fidjus ma es ten potensial? Pur nu sabe ma alvês kel relason é ka mutu. É ka un relason pasífiku. Nu ten txeu bês ki pai en si, pai, palavra pai i ser pai é ka é ka prezenti, en ki mai ta kaba pa asumi papel di pai. Pur izénplu, na kazu di bu mai ki bu fla ma ta baba ma ta baba trabadjus, ma ta ma ta baba óbra i nu sabe ma duranti kel prosésu la ma foi bo ki toma konta di tudu kuza i bu ka tive si kalhar kel algen pa insentiva-u pa da-u kel moral alén di bu mai ki kel insentivu prátiku ki el ta daba bo ne nton kal ki éra papel di pai? Tipu mi N ka kria ku nha pai sima N fla N kria so ku nha mai, mai soltera i úniku izénplu ki N ta tomaba pamodi mi mi txeu kuzas ki di negativu tipu sima N ka tive pai na kaza nha pai pur izénplu ka rejista-m Nton i ami sénpri N toma N toma kel kuza kómu un kuza puzitivu. Nton mi N ta lutaba sénpri pa N ser midjór. Midjór na ki sentidu? Midjór na na djuda nha mai, pur izénplu, ku mininus. I tipu, N ta odjaba algen, pur izénplu, ki ten nha pai, N ta da N ta ki ka sa trata pai dretu, N ta papiaba ku el pamodi Mi N ka tivi pai, nton N tivi, N xinti falta. Ka ten ningen ki ta fla nau. Ten kes kes algen ki ta fla nau, mi N ka tivi pai, má nha mai iduka-m sima sima ki N tinha pai, má nunka é ka igual. Nunka. Mi N ta fla ti inda, ate inda N ta xinti falta, pur izénplu, di di prizénsa di nha pai na nha kriason. Pamodi N ta kridita ma si N ten nha pai djuntu ku mi, Ma ma N podia ser un algen mutu más midjór, pamodi N ten un algen, un protetor. Enkuantu ki mi N sta tenta difendeba nhas irmon, N tinha un pai prizenti ki ta difendeba mi. Mas isu ka kontise. Pô, mi nha mai, pur izénplu, ta baba, el ta binha, el ta binha di di trabadju, pur izénplu, dés óra di noti, onzi óra di noti. El ka sabe nen kuzê ki ta pasaba. Você entende? Si algen sota-m ô, ô maltrata-m ku palavra, kuzê el ka sabe. É, é forma ki algen fla-l é ki el ta kridita. Pamodi nu sabe ma kel bês ma, ma vizinhus tinha txeu puder na, na kriason di, di fidju di, di kel otu. Pamodi kel bês idukason éra vizinhu ki ta daba. É ka sima gósi, pur izénplu, ku ta, ki bu ka pode, ki vizinhu, pur izénplu, ka pode iduka bu fidju. Nu sabe ma edukason tanbe en si ka ten un fórmula, ne? Ka ten un fórmula po. Inda a dias N ta lenbra un konversa ki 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 N staba nun sirkulu pikenu en ki nu odja ma staba pesoas diferenti la ki idukadu di diferentis manera, ma nen pur isu es da mau algen, sei. Senpri foi pesoas ki bai pa pa bons kaminhu, ma exseson, pur izenplu na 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 kazus i kazus. Agora na bu kazu. Apezar di bu ka ten, bu fla ma bu ka tevi un pai prezenti, ne, i imajen di bu mai, i bu mai komu personajen senpri foi un algen ki staba na kóre tras di kuza pa pô pon na kaza, kal ki foi fórmula pa oji bu, pa oji bu ser bo? Sei. I fórmula é izénplus. Mi, pur izénplu, izénplus ma ki N ta fla-u, toma, N toma izénplus mésmu, tudu kes izénplus negativu, pur izénplu, mi óki N odjaba un algen ta bebe, un algen ta fuma, N ta fla, nau, mi kel-li é ka, é ka midjór pa mi, é ka midjór kaminhu. Nton, si kel algen ta bebe, ta faltaba algen ta daba mau palavra. Mi N ta, tudu kel kuza N ta fla si, bon, ami N ka ta bebe, N ka ta da mau palavra. Nton, fórmula foi isu, izénplus. Izénplus, djobe kes pesoas ki ta fazeba kuzas ki ki é eradu, ki é eradu, mi N ta tomaba el, N ta inkutiba na mi kuzas puzitivu. N ta djobeba kes algen ki ki ka ta bebeba, ki ka ta fumaba, ki ta ki ta fazeba disportu, atividadi fízika. Ta staba midjór mi tanbê nvereda pa kel-la. Nton, N kaba pa pa entra na na várius klubis di disportivu, faze atividadi fízika, pamodi kel-la N atxa ma é midjór kaminhu. Nton, kel-la, sima idukason ka ten fórmula, mas maior idukason é vivénsia, é dia-a-dia, konvive ku otus algen. Nton, mi, nha idukason foi vivénsia, lida di dia-a-dia, lida dia-a-dia, N ba ta prende. N ba ta prende, N ba ta odja u sértu. Dispôs N ben vereda pa voluntárius, N entra na Kruz Vermelha, N entra na Sentru di Juventudi. Nton, tudu kes kuza la da-m da-m un bazi ki torna-m kel ki mi é oji. Ya, i na sosiedadi pur akazu, apezar di ten maus influensias, ma ten ten sertus tipus di instituisons ki senpri ta prima pa pa kila, pa pa midjora idukason. Pur izemplu, bu ta oja rapazinhus oji ta pratika karate i txeu bes ses ses sensei é pesoas ki sta dotadu pa pa iduka-s di un forma o di otu. I kel instituison la e ta kria, e ta kaba, mininu ta kaba pa kria vinkulu ku el, kriansa ta kria vinkulu ku el i ta ser un un algen bon, un algen konportadu, un algen ki ten prinsípius, un algen ki ten valoris. Agora, antis disu, na kaza, bu mai senpri ta insentivaba bo, pur izénplu, pa bu entraba na algun tipu di asosiason ô kel-la parti di bo? Kel-la parti di mi, má sinplismenti ami N ta fla ma parti di el, pamodi el senpri mostra-m ma djuda prósimu mi é midjór. Tipu, si bu tene un kilu di arôs ki pesoa ka tene, bu dividi kel, bu da-l mei kilu, fika ku mei kilu. Nton, kel-la senpri inxina-m. Nton, kantu N bai runion na Kruz Vermelha primeru bês, Kruz Vermelha ten. Ten 5 lema, ki ki é inparsialidadi, umanidadi, voluntariadu, solidariedadi. Nton tudu kes kuza la ka é kuzas ki nha mai ta inxinaba mi na kaza di un forma diferenti. El ka ta flaba mi, pur izénplu, ma ma duaba mei kilu di arroz pa un vizinhu ki ka tene, ma éra ser solidáriu. Mas kantu N bai na Kujumelha ki ki dja dja N tinha un konhisimentu akadémiku más ô ménus ki N difinidu soriedadi, N odja ma kel kuza ki nha mai ta flaba mi na kaza, di di da vizinhu, di konpartilha ku vizinhu, ma é o mesmu kuza ku ta inxinadu di forma i di konhisimentu. Nton la N ta odja ma nha mai tanbe Tive influênsia indiretamenti, sen e e kre insentiva-m a bai Kujumelha, a bai Sentru di Juventudi, e kaba pa insentiva-m a bai kes instituison la, i mesmu asin el e ka e ka era a favor pa N saiba pa N baba pa kel lugar pamodi, tipu, tudu mai ta kre Ta se fidju si baxu, si baxu pa proteje, pa da, pa kuida. Pur izénplu, ta txama óki N binha runion, sai la di txada ku mi binha runion li Somada na Kruz Vermelha, mi éra bandidés. Mi ka éra un kuza dretu. N ta ben, ma N ta entra na influénsia di isu i entra na influénsia di kel otu. Mas, grasas a Deus, N ka N ka vireda pa la pamodi mi sénpri un di kes kuzas ki N ta poi, ki N ta inkuti txeu na mi, N ka krê ser influensiadu, N krê ser un influensiador. Influensiador, Undi ki N sta, mi bu sta na algu eradu, ki ki mi N ta konsidera eradu, mi N ta faze nha sértu, N ta mante na nha sértu. Si bo ki sta eradu ka ta ben na lugar ki N sta ki N sta mi é sértu, nton mi ki sta sértu N ka pode bai na undi ku sta eradu. Klaru, valoris i prinsípius. Nton é kel-la, mi N krê ser influensiador, non influensiadu. Ya. I valoris i prinsípius ka ta, ker dizer, sirkunstánsias ka pode ka pode faze kon ki bo bu move i bu dilui, pur izénplu, na kuzas di negativu. Awa N ta faze un pergunta ki é, Kenha ki é bu pai? Nau pai fíziku, mas i kuzê ki inxinou? Pô, nu ta papia txeu di pai, alvês nu ta fla, nu ta spera ma é un algen, alvês é ka un algen, alvês pai é sirkunstánsias, pai, nton, abo, A minha Nha pai é pai di tudu algen, ki é Deus. Ami, ami ten un kuza, ami N ta difini, N ta difini nha pai, pamodi mi N ta fla-u, ami ten un monti kuza ki N ta fla si. Alvês N ta, alvês N ta kai duvida na nha kabésa txeu óra, N ta fai pergunta mésmu pa nha kabésa. Pamodi ami si ba djobe na sirkunstánsia di vida, N ka tinha na, N ka tinha nada pa da sértu, nada. Imajina un algen ta fla-u ma el ka gostaba di da skóla. El ta pô da skóla djuntu kolégas, el ta sumula, el ta fika sukundi na karapatu, el ka ta bai aula. Imajina. Mas, sénpri tive un algen, un pesoa ki ta ta dexa turma interu di 30 alunu, 35 alunu déntu sala ta buska kel un. Nton, mi la sin N ta konsidera kuzê? Kel ovelha. Ovelha perdida, né? Sin, kel ovelha perdida ki pastor ta ba buska, ta ben ku el pa ribanhu. Kel un. Imajina, 35 alunu, 35 ovelha, é ka más, é ka más inportanti ki kel un. Nton, la N ta odja mover di Deus na nha vida. Nton, N ta konsidera ma maior, ma mi N tive maior pai du mundu, ki é Deus. Nton, mi, pur isu ki mi, tudu kuza ki ki N involve na el, ten, ten pa da sértu, pamodi mi sénpri, antis di N faze kualker kuza, é Deus ki N ta poi Frenti é nha pai ki N ta poi frenti. Kel-la ta pô-nu deduzi ma bu ten un relason di txeu intimidadi ku Deus, né? Awe, modi ki bu ta manifesta bu akriditar, bu krensa? Ami, nha krensa é Pai, Filhu i Spritu Santu. Santísima Trindadi. Santísima Trindadi, ki é Deus, ki é Filhu Jezus Kristu, ki é Spritu Santu. I dispôs, I ami, pur izénplu, N ka ten kel kuza txeu, ser txeu apegadu a relijion, a plaka. Pamodi plaka, plaka di igrejas ô kuza ka ta salva ningen. Salvason ka sta na plaka, salvason sta na kel ki bo bu ta kridita, na kel ki bo bu ta kre, na bu krensa, forma ki bu ta faze kuzas kontise. Nton, ami, sin, N ten, N ten un lugar ki N ta, ki N ta profesa nha, nha fé, mas kel lugar é ka, é ka u más inportanti. U más inportanti é Deus, é Pai, Filhu i Spritu Santu. Spritu Santu, ya. I tanbe N kria perguntaba bo en relason a, en relason a mesmu igreja, kal ki, kal ki papel di igreja komu instituison, si, si ten kel papel idukasional tanbe komu Komu pai, bu sai. Pamodi txeu bes nu nu pode fla ma ten, bu sai. Ami, pur izénplu, deduzi, N pode fla ma ten. Sô ki mi timenti N ka obi kareka, N ka ta sabe kuzê ki kareka ta atxa. Pur isu, N ta faze kel pergunta li, ki dja é uma pergunta kuazi. I, bon, ami, igreja N ta atxa ma é un di ke, é un di kes instituison ki ki ta ki ta iduka. Ki ta iduka non sô spiritualmenti, Mas mesmu a tudu a tudu otus nível. Mi, pur izénplu, N ta fla-u, ami un monti kuzas ki N prende ki da-m motiva-m más a lé más é através di di igreja, di sta na igreja, tene Bíblia Sagradu. Pô, imajina, Bíblia Sagradu é ka é ka un livru, é ka un livru sô, e ten várius livru na el. Konpilason. Nton. Nton, apartir di la, óras ki bu kumesa ta lé Bíblia, lé Bíblia, Skrituras Sagradu, nton bu ta kaba pa pa djobe otus livru sirkularis tanbê pa bu lé. Nton, ami apartir di la ki N kumesa ta mostradu Bíblia Sagrada, studa Bíblia Sagrada, ba ta interesa-m más ainda pa literatura. Nton, igreja é instituison fundamental na nos sosiadadi. Má é ka igreja, pesoas tene kel konseitu di igreja, kel 4 Kel 4 kantu, kel blo i konstruson. Estrutura, sin. É ka kela. É ka kela. Igreja, igreja é kada un di nos reunidu nun lugar ki ta forma igreja. Nton, se isu, se isu nu ten ki ta sta en komunhon. I as vezis, kuzê ki as vezis ta ta kaba pa pa i ovelhas afasta di kunpanheru ô nu ta txoma irmons afasta di kunpanheru déntu di igreja sta afastadu pamodi ka sta komunhon. Nton, asvês é ka igreja ki ka ta ki ka ta ensina ki ka ta ensina, mas é própriu irmons ki ta kumesa ta ta afasta di kunpanheru pamodi ta kume kel arogánsia ta entra na meiu. Bo ta inxinadu umildadi, mas bu ka krê ser umildi más pode ten un títulu. Bo, pur izénplu, bo é bo é diákunu, bo é bo é padri, abo é abo ta sta más pértu di altar, bu ta sta riba di altar, kel otu ta sta dibaxu. Nton, ta kumesa ta ta faze kel separason. Sô ki Deus ka faze kel-la. Deus Deus ba kóre di tras di di perdidus. El é ka meste kel ki kel ki sta déntu di igreja ki sta riba di altar, nau. Kel-la dja sta, dja sta la. E meste kel ki sta fóra di Kel ki sta altar. fóra, pe panha pe pô Pe la panha tanbê. pe pô la, pe pe poi en pé di igualdadi. Sô ki nos, óki ki nu kumesa faze isu, na vez di nu bai buska kel ki nu ta fla otu, ma sta perdidu, nu ka ta faze isu. Nu ta kaba pa kel arogánsia, nau, gósi ami nau, mi mi gósi N sa bisti blazer, N sa. N sa prega pa li, N sa leba palavra pa. Nau, N ta leba palavra pa pa dotoris, nau. Ya. Falandu propriamenti nau di igreja, ma di di otu grupu ki é amigus, pode ser tanbe pai? Amigus. Ô pode dizenpenha kel papel di di pai? Amigus pode ser pode ser pai ô ô pode ser tipu nen ka ta fla pai, pode ser família tanbe. Pamodi ami N ta fla-u, ami N tive amigus di verdadi. N tive amigus di verdadi pamo tudu algen ta pasa pa un situason na vida ki bu ka ta mi pur izénplu N kaba pa pur izénplu N pode fla 2015 N panha diprison N panha diprison undi ki ki N pode fla-u sima N sta odja un monti pesoas riba di Somada un monti jóven ta dianbula ku prubléma psikulójiku prubléma mental ami tanbe N stivi N stivi pa la ma N tive amigus di verdadi. N tive amigus di verdadi i sima u fla ku txoma amigus di pai, mi pur izénplu N tive pai, un amigu ki faze papel di pai na un monti momentu na kel situason ki N staba pamodi nha mai dja dja staba duenti, nha mai dja staba duenti tinha prubléma di kánser, nton kaba pa. Pa amigus, amigus kóre nha tras, ba buska-m sima N fló di kel óra di kel ovelha perdidu. Mi nton, N tive txeu te, txeu momentus ta ta perde, pesoas ta ba Ta resgata-m, resgata-u, sin. ta ba resgata-m. I i pa oji N ten N ten i amigus di verdadi. Pur izénplu, N ta pode fla-u, N ta sita-u rapás di Detroit kabuverdianu, pamodi pesoas alvês ta atxa ma kel nómi Detroit kabuverdianu, lógu ku fla Detroit kabuverdianu ta asosia a múzika, a hip-hop. Detroit Kauverdianu é mutu más ki kila. Detroit Kauverdianu su N djobi gosi na nos sosiedadi, na Santa Katarina o mesmu fora di país, maioria di jovens di sidadi di Somada i aridoris pasa pa Detroit. I i gosi maioria sta algun kuza na vida pamodi nos senpri nu da kunpanheru mon. Ami pur izenplu ku diprison N ten ten kaminhu di ta bai N ta panha karu N ta bai Tarrafal pur izenplu kaminhu di ta sai di Somada ta ba buska-m la Tarrafal ta ben ku mi ku diprison pa pa ka dexa-m dianbula la pur izenplu pa N ba fika la Tarrafal pa N muda sabe ma pesoas ki ten prubléma psikulójiku alvês e ta e ta dianbula pur izenplu si e bai Tarrafal ki e kome tratadu el ta fika la Tarrafal mas mi so ki senpri kaminhu di ta bai buskaba mi e di Yangi pur izenplu na universidadi na praia na kes momentu e di Yangi Ta N ta sta na praia i angi na skola ta txoma ta fla no ma N sta na praia pa bai pa toma-m. Ta panhadu karu N ta tomadu algen imajina un amigu ta para ta para karu ta ba buska-m na praia pa bin ku mi pa traze-m nha mai na kaza. I duranti N tinha diprison N ta baba Detroit mesmu ki ten alguns jovens la ki ta un ora otu ta uzaba alkol tudu kes momentu ki N stivi duenti ki N tivi ku prublema di diprison ningen na kel kaza ki nu ta staba Ki nu ta staba la, nos tudu jóven, ningen ka ta uza álkol la. Na bu prezénsa, é? Ningen na nha prezénsa ka ta uzaba álkol, ka ta nada, nun obijétu ki ta asimilaba algun kuza di eradu pa influensia-m. Nton, kel-la N ta fla, é amigus di verdadi. I dipôs, es kaba mésmu, es ten un múzika ki ta fala di amigus di verdadi. Nton, Amigus di verdadi, sin. Ya, ya. Nton, i kel kuza, Detroit é kel-la. Nton, N tive amigus ki faze papel di pai i mi ami ka ten ningen ki ta prova-m o kontráriu pode fla nton é ka amigu po mi N ta fla-u i ami na sirkulu ki N ta sta kel ki mi é oji é pamodi sirkulu ki N konvive ku el nton si N gosta di di leitura si N gosta di literatura si N gosta di di obi múzika ku kontiúdus kontiúdus fórti nton é pamodi sirkulu ki N ta sta a vólta del ki influensia-m pa kuzas puzitivu. Ya, kel-la é é kel kel parti di tipo bu ten amigus i es ta sta a bu volta es ta kria tudu un aura puzitivu pa pa proteje un ao outru mas gosi N ta papia-nu po bu papia txeu di tipo resgatadu ma mi na kel ki N konxe na kel ki nos di grupu djuntu nu ten kontatu i amizadi i proximidadi ku ku kareka nu sabe ma kareka é un algen txeu umanitáriu, é un algen ki ta djuda tanbe, é un algen ki ta kontribui txeu pa pa própi dizenvolvimentu di si família, di si família i kel parti la inda nu ka fala del, kel parti di kareka kuidador, p'esei bu pabia di kareka kel ki ta kuidadu del, ma kareka kuidador. Konta-nu es papel di spiriénsia. Ami, bu sabe pamodi, mas N ka gosta di fala kel parti kareka kuidador pamodi kel-la más N ta dexa pa algen pa algen fala. Ma ja ki dju pergunta N ta N ta toka na alguns kuzas pamodi Ami N gosta di kuida pa N kuidadu del. Nton mi é gratu. Ami gratidon é kuzas ki N ta leba pa. N ta leba el mesmu a sériu pamodi tudu kel ki mi é oji, tudu kel ki mi N sa da, kel kareka voluntáriu ta luta, ta da tudu pa prósimu, é pamodi dja N dadu. Si oji mi é kel kareka ki fórti, ka pamodi N ka ta txora, N ta txora. I dipôs ómi ta txora, kel-la kel-la é un kuza ki ki nu ten ki ta fala klaru, ómi ten ki txora. Mas kel kareka, pur izénplu, fórti, ki ta luta, ta buska algen, ta sta pa li i txomadu pa nu faze un kuza, si N ka ta djobe kuza, pamodi mi tanbe N fazedu kel-la pa el, pa N torna kel kareka ki mi é oji. Kel kareka ki é oji é pamodi pesoas doa pa mi, doa. Nton, ami gosi tudu kel ki N sta faze é un rikonhisimentu, é un N ata ritribui kel ki ki un dia N dadu. Nton, pur isu ki N ka mutu gosta txeu di fala di kel karera kuidador. Karera, pur izénplu, kuidador, N pode fla gosi li, tipu, mi é kuidador di nha família pamodi ami ami é irmon ku papel di pai. Pai i mai pamodi mi N perde nha mai, ta ben faze oitu anu, dia 31 di agostu ki N perde nha mai. Nton, ku 24 anu dja dja N perdeba mai, N fika ku kuatu irmon. Dôs irma, dôs irmon ku mi. Nton, mi ki é más grandi déntu kaza. Nton, N tinha ki, N ten ki ser, N ten ki ser kuidador di nhas irmon, mostra-s ma ma N sta la sénpri prezenti pa es. Si mi oji, pur izénplu, N sta li na Kabu Verdi, N sta, N sta li na Santa Katarina, é pamodi N krê kuida di nha, di nhas irmon, N krê kuida di nha, di di undi ki N ben. Da da valor a kel ki kes valor ki nha mai dexa-m ku el pa N pa N ritribui pa nhas irmon, pa N mostra nhas irmon ma umildadi, ma ser solidáriu, djuda prósimu é pusível i bu ser bon algen. Não ser, pur izénplu, pamodi ten pesoas ki ta fla, nau, gósi mi dja N gósi mi dja N ser kel-li, dja N ser kel-la na vida, gósi N ka krê sabe di di nhas irmon ki, pur izénplu, otus ka studa, pur izénplu, otus ka studa, otus ka ten, ka ta trabadja, nton nau, mi N ka krê sabe des. Nau, ami N krê kuantu más ser más mi, más fórti, ter más kapasidadi, más konhisimentu, má ka dexa nhas irmon na ninhun momentu. Izatamenti, pa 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 djuda i pesoas, pesoas a bo volta. Ten perguntas ki sénpri nu ta faze pesoas li, i pa bo kuzê ki é vida? Vida. Ami, pa mi vida é kel-li, é kel momentu ki nu sta li, kel-li ki é vive. Mi N ta vive gósi, kel momentu li. Sima nu sta li, gósi li, nu sta li sin kel-li ki ka ten más nada. Mi kuza más inportanti nes momentu é kel-li. Pamodi pesoas sta leba vida txeu, no, vida é sta na li, é sta, no. Mi maior kuza ki N pode fla, difini vida é kel-li, kel momentu li. Si kel momentu li É iternu, nton dja sa. Exatamente. Sa, dja sta bon. Falando propriamente di vida, vida torna un pai. Sim. Pa bo kuzê ki é ser pai? Ser pai é un responsabilidadi ki N ta txoma atenson di un vez. Kenha ki ki é pai, ser pai di verdadi, ka pai so di nomi, mas kel pai ki ta ki ta akolhi, ki ta proteje, ki ta iduka, ki ta ensina. i ki ta ki ta proteje, un pai protetor. Pamodi nu sabe gósi li monti kuzas ki sta kontise. Nu sta odja txeu violénsia di di menor, txeu violénsia duméstika, gósi dja dadu otu téma, feminisídiu. Nton tudu isu é N ta akredita ma na maioria di das vezis ma é falta di pai. Pô, alvês nu ta tene pai. Prize, pai dentu kaza ma é ka un pai prizenti, é un pai auzenti. Izatamenti, izatamenti. Pamodi pesoas alvês ata poi más, sa bai más na kel kison, tipu, nau, mi N ka tivi pai prizenti. Nau, alvês bu pode tene pai dentu di kaza. Ki é ka prizenti. Ki é ka prizenti. Pamodi nos, prinsipalmenti nos sosiadadi, Nu ka inxinadu a, pur izénplu, nos pai ka inxinadu fla pa nu fla nos fidju N ta ama-u, pa da fidju abrasu, pa da fidju beju. Óki fidju, pur izénplu, ben di skóla kansadu, bai kontra ku el, da-l un abrasu, da-l beju, fla, pa N oi kadernu. Nton, nos nu ka, nu ka mutu, nos pai, nos pai, nos mai, pur izénplu, ka inxinadu kel-la. Bu ntende? Nton, óra ki Nos nu meste, nu meste reeduka nos kriansa prinsipalmenti ku isu. Po, gosi, nos sosiedadi gosi li, ten kriansa, pur izenplu, ki sta xinti falta di un abrasu. I abrasu ta kura. Falta di un, di un obrigadu, falta di un elojiu. Alvês un kriansa, bu ta, bu ta fla-l ma el é bunita ô ma el é bunitu. É un monton di kuzas ki yo faze. É ka, alvês é ka, é ka da-l kadernu, é ka da-l tudu livru ki es meste, tudu kaneta di tudu kor. Nau. Alvês é meste un abrasu pa es, pa e muda se konportamentu. Alvês é meste kel un obrigadu, é meste kel un abertura, alvês pa e konta-u kuzas ki sta pasa ku el. Yeah. Un monti kriansa alvês ki ta sufri violénsia, alvês é ka pamodi el ka ta krê konta se mai ku se pai, ma el sta distanti, dentu kaza, ma el sta distanti di mai ku pai, pamodi mai ku pai ka sta prósimu del. Yeah. Nton é isu. Yeah, nton el pode ter kaneta, ma si el ka for kapaz di skrebe palavras di amor i edifika kuzas ki ki ten a ver ku abrasu, alegria, fraternidadi, tudu kuza ta ta bai pur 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 água abaixu, Ta né? fika en von. Yeah. Ami N ta konsigi en von, pamó i palavra di Deus mésmu ta fla na Koríntius, Bu pode prende tudu palavra, tudu tudu ma tudu otus tudu palavra, bu ta fala en língua, bu ta Yeah. fala tudu língua ki ten, bu ta tudu kuza, ma si ka ten amor, Yeah. ka bali di nada. El ta fla, Yeah, i mesmu ki eu ki eu tivesse o dom da palavra, mesmu Sim. ki eu tivesse o poder de falar em línguas, Sim, mas si bu ka ten se amor, não tivesse o amor de Deus em mim, seria como um prato ki, que sim, ressoa um tímbano sim. que está fazendo barulho. E realmente, amor é, é palavra de ordem, é, é palavras que ta, palavras, atitudes, se calhar, né? Que ta, que ta edifica, né? E ta edifica e nu odja ma apesar di tudu bu stória, tudu bu trajetória, bo é un algen ki fla un kuza ô un palavra ki N ten ki ta asinalaba el antis di nu findaba es podcast ki é gratidon. Bo é gratu pamodi bu rekonhese amor di Deus na bu vida, né? Pamodi pesoas alvês nu ta pasa pa monti baki, monti sénas na vida, má nu ta papia di forma di bon, ten un oia pa trás nu ta papia sô di kuzas negativu, né? Abo foi kapaz di identifika, fla, Spera aí, Deus gosta di mi, Deus kre-m. Sim, Sa intende? ami, ami ta fla, i tudu algen ki ki poi Deus en primeru lugar, ma ka poi Deus sô di sô di falase, sô di di fla Deus, Deus, nau. Pamodi alvês kes pessoa ki más duvida ta fla Deus, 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 alvês é ku duvida. Yeah. Pamodi alvês es ta tenta vangloriá se kabésa, mas kel verdaderu Deus, pamodi kenha ki poi Deus kómu bazi, Ka ten komu si vida da eradu. Pamodi tudu algen ta tudu algen ta ten lutas, ta ten batalhas. Ka ten ningen ki ka ta ten lutas, ki lutas ka ta ben, tenpistadi ka ta ben. Mas ora ki tenpistadi ben, senpri dipôs di tenpestadi é bonansa. Izatamenti. Tenpu, tipu, no bu pode pasa un noti interu ta txora, mas alegria ta ben pa ta ben di manhan. Di manhan ó ku pô kabesa na kama, ku durmi, ó ku korda kel otu dia, alvês kel dia ki bu txora noiti interu, ó ku poi kabesa na kama ku diskansa kel otu dia é dia ku ta manxe más alegri. Nton pur isu ki ami é gratu pa tudu, tudu, tudu. Falando propriamenti di alegria i mesmu tristezas, Na kel otu un kuza ki dja tinha faladu el antis otra bes, N ta torna papia si kalhar, si kalhar N ta torna falal ki é kiston di bu bu fla txeu ma tipu ma ma pai ka ta inxina se fidju a dimostra se sentimentus i i ten emosons. I kel tema li é ka novu, kuzê é un tema é ka novu ma é novu mesmu tenpu pamodi é ka tive progresus, kuzê i na edisons anteriores pesoal nhos bai na kanal nhos kunpanha un podcast ki nu tinha feitu mi i Misael ki nu tinha abordadu tanbe un poku disu ki pais ka ta ka ta inxina mininu a a expresa nu sabe ma mudjer pur natureza ten kel ladu di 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 dimostra di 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 expresa ma omis alves ta kontise kuzas di forma drástika un kuza tipu ta guarda dentu del kuzê ku tenpu el ta ba ta kria tudu kel Tudu kel resentimentu ku ténpu el ta manifesta na prublémas, pur izénplu, ki nu pâpia antis, ki é depresons i otus kuzas más, né? Bu atxa ma pais modernu debe, pai modernu debe ten kel ladu tanbê, kel ladu emosional, kel ladu di inxina mininu ma ta txoradu, ma ta ridu, ma ta. I kel-la é ka sô pai modernu. Mésmu pai más antigu, es divia. Es divia inxinaba ma ómi ta txora. Pamodi nos, maioria di nos, di nos idadi ki dja tene 20 i tal anu, 30 anu, sénpri nu ta obi ta fladu ma ómi ka ta txora. Mas ómi ta txora sin. Nu debe inxina nos kriansa ma ómi, prinsipalmenti nos rapazis, nos rapazinhus, ma ómi ta txora. Ma nu debe mostra sentimentu, ser, ser, ten sentimentu jenuínu, non finji sentimentu. Não fiz, mas ser, ser, ser sentimental mesmo. Yeah. Tipo, tem momento, sim, bu tem ki ta mostra ser forti, mas bu tem ki ta mostra criança ma el debe txora, ma el debe gosta di dau vontadi di txora. Txora é, é bom. Ami, algen ta fla ma ri, ma ri é bom. Sima Olavo ta fla, ri é bom pa saúdi, sem dúvida. Mas txora tanbe é bom pa saúdi. Pamodi ora ki bu sta txeu, txeu angustiadu. É ka ri ku ta ri. Exatamente. É txo, Exatamente. Nton bu ten ki txora pa tudu kel angústia torna levi, torna bu fika un pesoa más novu. Óki bu txora ki tudu kel bu tra tudu kel angústia ki bu tinha, otomatikamenti bu ten ki ser un pesoa más rinovadu. Nton nu debe inxina nos kriansa Amor, amor mesmu, ser alegri, non ba kos parki di diverson po sta salta ta pula na kel momentu, po kel alegria di momentu ta pasa, po kel la parki ke sta na pula pula ki ki kel alegria ben, mas dentu di kaza nu inxina nos kriansa palavras bunitus, palavras di amor, pamodi ki nu inxina nos kriansa so Tipo so oras des lison na skola pa es ben es pa es fazi i es sa. Nau, ka kila. So kuzas, ya, so kuzas kabal di digamos, entre aspas, ne? Pa pesoal ka fika ofendidu na kaza ora ki no fla kuzas kabal. Nton signifika ma, ya, mesmu nos, mi mi partikularmenti ta konstata ma ten sirkunstansias ki nos nu ka sabi suporta, ose. Alves nu ka, nu ta, klaru, nu ka sabi txora. Nu ka sabe txora, nen alvês ri di verdadi pamodi ten momentus ki nton é aliás ten pesoas ki nton é klaru ma alvês ta ri sin, ma el ten ki ta sta ku algun kuza ku álkol ô ku droga ô kualker kuza ki si for naturalmenti el ka ta konsigi ten un un rizu di verdadi Ka óras ki bu, pur izénplu, diboxa di koléga, ki bu brinka ku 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 sentimentu di algen, ki bu brinka ku ku sirkunstánsias, má kel filisidadi ki ta ben la di la di fundu mésmu, la di la di alma, kel kuza la sta faze-nu txeu falta oji, bu sabe. I pesoal, N ka sabe si nhos sta rapara, má Kareka tene un livru na mô ki titulu é Primeira Pergunta, Purkê Kel-li? Sinon Sinek. Nton. Kaka, já falanu un poku di kel livru la. I kel livru li é un livru ki el ta el ta traba el ta trabadja-nu txeu nos menti. Antis di kualker kuza pergunta, Pamodi? Pamodi ki kontise? Pamodi ki, sima bu fla kel óra, pamodi ki mi ki mi é gratu, ki mi N ta fala sô na na doa, sô na ma mi N ka ta fala di nha pesoa? Pamodi primeru N ta pergunta nha kabésa, Pamodi ki kel-la kontise ku mi? Nton, óki ki N fla pamodi ki kontise ku mi, ki N pergunta primeru pa nha kabésa pamodi ki kel kuza la kontise, nton dja dja N responde tudu kuza. Sabe pamodi? Primeru N pergunta pa nha kabésa, N ka pergunta, pur izénplu, N da un topada, N rinka i kuza di dedu, Nau, N ta fla é Cleiton. Kulpadu é Cleiton, nau. Pamodi? N ta punta pa nha kabésa, pamodi? Pamodi kel-la kontise, ya. Pamodi kel-la kontise. N bebe, N bebe, pur izénplu, N fika alkualizadu, N ka debe fla kulpa, pur izénplu, i Mizael, pur izénplu, kulpa otu algen ma, nau, é pamodi el. Nau. Pamodi ki N faze kel-la? Kuzê ki ka, kal ki é kauza. Nton, livru bazikamenti é sobri isu ki el ta fala. Bazikamenti tudu, tudu senáriu ta, primeru el ta fla pa pergunta pamodi, pa bu kabésa, ka bu pa pergunta algen pamodi. Nau. Pamodi nos óki nu pergunta algen pamodi, otomatikamenti nu sta julga kel algen. Óki N fla Kleiton pamodi, N ka ta julga-u. Nau, ma óki bu pergunta primeru pa bu kabésa pamodi ki N faze, pamodi ki ki N ka da Kleiton mon. Pamodi ki N ka da flanu mo? Pamodi ki N ka djuda prósimu? Exatamente. Nton, é isu. Primeru nu debe pergunta pa nos kabésa pamodi ki nu ka sta faze algu. Si si Kabu Verdi sta des forma ô Santa Katarina sta des forma, nu debe pergunta pa nos kabésa kuzê ki mi N ata faze pa Santa Katarina ser midjór. I mi N ta akridita ma ma prinsipalmenti kel pájina djuntu li, kel instituison djuntu li, ma dja ma dja faze kel pergunta la. Primeru es fai kel pergunta, Pamodi ki Santa Katarina sta si? Ô pamodi ki Kabu Verdi sta si? Ô pamodi ki jovens ata buska Europa a tudu kustu? Pamodi? N ta akridita ma pa es pájina li sta gosi ta funsiona di forma ki sta li i é pamodi nhos faze kel pergunta la pa nhos kabesa. Purkê? Nton, ami, ami é gratu pa pa es pájina li I ami é un sigidor, un sigidor kuma ki ta fladu? Asíduo, Asíduo. Ami é un sigidor asíduo. Pamodi sénpri dja N kustuma fala ku ku Misael, un di kes mentor di di es di es pájina li, ma ma N ten ma N ten un ma sénpri N tive un sonhu i N kumesa skrebe-l. Ki nomi di di nha futuru pájina ta ser Djuntu pa Djuda. Djuntu pa Djuda, sin. Djuntu pa Djuda. Nton. Dispôs kantu ben parse, ben parse isu, N fla si. I dispôs, ripara, mi ka konxeba ninhun di, di, i. integrantis di di kel pájina li, ninhun inda ka konxeba kantu N pensaba nisu. I N fla si, bon, si dja parse un pájina djuntu, N ka meste ben poi djuntu pa djuda. Djuntu dja sta. Dja sta, dja sta. Ami dja é so pa so pa N poi pa djuda. N pode ben djobe otu kuza di faze, má primeru kuza é djuda. Djuntu dja sta, nu sta tudu djuntu. Mi mi dja mi tanbe N ta faze parti des des grupu di djuntu. Nton é so djunta pa nu djuda. Djunta pa djuda, izatamente. Djunta pa djuda Santa Katarina, pa djuda Kabu Verdi, pa djuda undi undi prisiza pa nu pa nu djuda. Izatamente. Ta da pa dexa nos ku un trexu so. Di kel-li? Ami ki N ka kre dexaba kel-li. No, so un trexu di un pájina na livru, né? Ok. N ta, N ta bai pa pájina 30 ki ta fala sobri aspirasons. Deixar de fumar é a coisa mais fácil que alguma vez fiz, disse Martin Filho centenas de vezes. Se o medo nos motiva a afastarmos de algo horrível, as mensagens aspira aspiracionais tentam-nos em direção a algo desejável. Os especialistas de marketing falam frequentemente sobre a importância de ser inspirador, oferecendo às pessoas algo que desejam alcançar e a capacidade mais fácil de chegar lá com um produto, serviço específico. Nton é isso. É fásil, pur izénplu, dexa di fuma. Sim, sim. É fásil, fásil. Má prubléma é ka é ka dexa di fuma. Prubléma é é fika sen fuma. Klaru, kel-la ki é pasu más difísil. Más difísil é kel-la. Pur izénplu, mi, pur izénplu, gósi N pode fla, N ka sa fuma más. Pur izénplu, si mi si mi é un fumanti, kel óra bu ta fulha sigaru, bu ta fulha másimu, más sigaru, bu ta fulha kel sigaru ki tinha ki dja pegaba, bu ta fulha. Ma dispôs go manti go sen fumu. Manti kel mesmu. Sen, manti kel aspirason. Yeah. Nton bu ta oia marketing kuzê ki ta faze. Anos ténpu gosi kuazi tudu kuza, tudu, i ripara tudu kes mídia, tudu facebook, insta, é kuzê, pamodi kes ki kes é di kes kuza más famozu gosi ki ten kes redi sosiais más famozu pamodi kuzê? Pamodi marketing sa trabadja la, es ta trabadja forti na marketing. Pamodi gosi li es ta faze si, bon, mi meste kel produtu li pa txiga na na Cleiton di midjór forma. Pa Cle, imajina, mésmu ki é negativu, mas Cleiton, sô Cleiton ki txiga na Cleiton, Cleiton ta fla, Misael, txeu, mo kel kuza li é brutu. Ta propaga. Sin, ta propaga mutu rápidu. Nton, é isu ki é pa nu toma kuidadu. Pamodi avês nu ta fla si, ami, ami pamodi ki N ta faze kel kuza la? Ma i tipo, inkonsientimenti tive algun influênsia pur ditras pa faze. Sima nu sta fala poku a momentu antis di nu kumesa es kuza, nton nu é kuzê ki Misael fla, ma el gosta di fla kualé, di fla isu mas akilu, ma mi N uza un otu termu. Otu, ya. Sim, pamodi através di mídia, através di kuzas ki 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 a ta obi, algen ta fla, a ta fladu, nton mídia kaba pa tenta, ma é kuzê? É pamodi marketing. É pesoas ki ki dja konxe trabadju di marketing. Exatamente. Nton, nos óki nu ta faze kuza, nu tenta faze pa atinji, nos ki ta faze algu puzitivu, sima es podcast, sima es pájina djuntu, nhos faze-l di midjór forma. Nhos tenta faze pa toka milhons di algen. Mi pur isu ki N ta partilha, N ta komenta, N ta óki N ta partilha N ta identifika otus algen ki ki inda ka ta sigi pájina, ki inda alvês nen é ka amigu di nhos na Facebook, pa odja pamodi é kuzas puzitivu. Nton, si pesoas ata bende produtu ka bali ô produtus falsu, di midjór forma, nos ki tene produtus produtus bon, tanbê nu buska nu buska bende-l di midjór forma, sen medu, sen medu, ka ku arogánsia, má sen medu. Nu bende nos produtu, sima gentis ta fla kel térmu, nu bende nos pexi dretu. Pô nos pexi é pexi kabésa, bon pexi, é pexi di kualidadi. Nton nu bende dretu. Pamodi pesoas ata bende un monti kuzas negativu na Facebook, na YouTube, na Insta. Nos nu tene dja la nu ku produtu li, bons kuzas, nu bende midjór. Nu bende-l midjór. É isu. Agora, bon, axu ki dja bu xinti, né? Axu ki nu sta na fin di nos podcast i foi un prazer konversa ku bo. I kual ki seria últimu, últimu Últimus palavras nes podcast. Imajina ma éra últimus. Últimu dia di nha vida. Últimu dia di bu vida. Úniku, últimu. Nton manda pesoal un mensajen la pa kaza. Bon, ami kuzê ki N ta fla tudu algen, ka sô na kaza, na Kabu Verdi, na mundu interu, nu ser gratu, nu rikonhese. Kuzas ki algen faze pa nos antis, ki gósi nu ser algun algen na vida, nu da valor, nu ser gratu a kel algen ki djuda-nu, a kes pesoas ki djuda-nu. Ka nu ka nu subi na stribu, nu subi na pulera nu fla, no, gósi mi é mondon, dja sta. Pamodi mondon ka ten. Nton si mondon ka ten, ó ku djudadu ki konhese. Mi, ami isu ki N ta dexa. Jovens prinsipalmenti, kamadas más joven, pa nos Kabu Verdi 75 pur sentu é joven. Nton nu ser gratu, nu ser gratu pamodi si oji bo é algun algen na vida é pamodi tive algen pur ditrás ki ki pintxau, ki susteu pa bu txiga la. Nton da mon go pa kel tanbe ki sta ki bu ki bu atxa ma sta baxu, ma sta más fraku pa e fika tanbe forti pa e djuda otu. Nton óki N djuda, óra ki bu djuda un Kel otu djuda, nu ta ba ta, nos Kabu Verdi ta ser midjor, nos mundu ta ser midjor. Nton, mensajen é kel-la, nu ser gratu, gratidon. Exatamente. Bon. Obrigadu. Entri mantenha un txeki, ruspetu ten ki ten. Ten ki ten, dja ten dja. Obrigadu pa bu prezensa nes kaza. Bon, pesoal, dja nhu sabe kal ki nos tratu. Entra, odja, da like, subskreve, ki é muitu inportanti, i dipôs partilha. Si nhos tiver dúvida, nhos pergunta purkê. Pamô nos é pájina ki tene midjóris kontiúdus pa nhos. Union, uni, union, uni, un só.